Le roi des bêtises. C'est l'histoire d'un roi qui voulait être heureux. Mais bouh, il ne l'était pas du tout. Pourtant, il a des cuisiniers, des jardiniers, et toutes les princesses du royaume à ses pieds. Elles sont moches et archi-cloches, dit le roi. Je ne me marierai jamais. Chaque matin, le roi fait le tour de son château. Et chaque matin, il entend les marmitons chanter, les jardiniers siffloter, les soldats blaguer en se battant à l'épée. Bouh, tout le monde est heureux, sauf moi, dit le roi. Alors un matin, le roi entre dans les cuisines du château. Il envoie valser sa couronne, saisit une louche et se met à touiller la soupe, sous les yeux ébahis des cuisiniers. Majesté, votre place n'est pas ici, s'exclame un marmiton. Le roi se retourne brusquement et bing! Il se cogne au marmiton et atterrit le nez dans le bouillon. Ouh, que je suis maladroit! Je suis vraiment le roi des bêtises, pleurniche le roi, et il se hâte vers son jardin. Je vais vous aider à couper les fleurs fanées, dit le roi au jardinier. Majesté, votre place est ailleurs, répondent les jardiniers en chœur. Le roi se retourne brusquement et bing! Se cogne au jardinier. Il s'entrave dans leur râteau et atterrit la tête la première dans les artichauts. Bouh! Pleurniche le roi des bêtises. Je suis un bon à rien maladroit. Et il se hâte vers ses soldats. Je peux essayer votre épée demande le roi au chef de son armée. Majesté, votre place est. Le soldat n'a pas le temps de finir, le roi s'est déjà entaillé le bras. Bouh! Pleurniche le roi des bêtises. Je suis nul et archi nul. Et pour se consoler, il va voir son bouffon. Le roi des bêtises se plante devant Oscar son bouffon. Oscar est assis sur son canapé avec sa fille Orphée. Que puis-je pour vous, Majesté demande le bouffon. Et le roi commença par bouh, puis il raconte le bouillon, les artichauts et son bras égratigné. Et soudain, le roi entend un rire qui le rend heureux, car le bouffon rit à gorge déployée. Majesté, s'exclame Oscar, je n'ai jamais autant ri de ma vie. Vous êtes, sauf votre respect, le meilleur conteur de tout le pays. Alors le roi en rajoute grimaces, tirage de langue, saut de biche, jusqu'à ce que la porte s'ouvre. Les marmitons, les jardiniers et les soldats, attirés par les rires du bouffon, sont tous là. Et ils se mettent à rire à gorge déployée. Ah, je suis le plus heureux des rois. Le lendemain matin, le roi se lève de bonne humeur. Il met sa couronne et fait le tour de son château. Ha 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 rient les marmitons devant les grimaces du roi. Hi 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 rient les jardiniers devant les pitreries de sa majesté. Oh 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 crient les soldats devant les histoires de leur souverain. Seule Orphée, la fille du bouffon, ne rit pas. Assise au bord du lac, elle regarde le roi fixement. Vous ne riez pas demande le roi. Non, Majesté, je ne ris pas. Vous êtes le roi, pas le bouffon. Alors le roi s'approche d'Orphée, bien décidé à la faire rire. Il se lance dans une cabriole tarabiscotée et bam se cogne contre Orphée qui tombe la tête la première dans l'eau glacée. Oh là là, qu'est-ce que j'ai encore fait s'exclame le roi en sautant dans le lac tout habillé. Il saisit Orphée et la dépose délicatement sur la berge. La jeune fille se frotte les yeux, et ce qu'elle voit la laisse sans voix. Une algue pendouille le long de la couronne du roi, et l'habit royal est couvert de nénuphars. Le roi entend alors un son qu'il aime par-dessus tout. Orphée rit, elle rit à gorge déployée. Le roi se met à rire à son tour. Plus il se regarde et plus il rit. Bientôt Orphée se retrouve dans les bras du roi. Le roi plonge son regard dans les yeux caramel de la demoiselle, qui n'est ni cloche ni moche.
Je viens de faire ma plus belle bêtise, dit le roi. C'est vrai, répond Orphée. Le roi sent son cœur qui bat. Vous prendrez bien un chocolat chaud pour vous réchauffer. Avec plaisir, votre majesté. À ces mots, le roi s'évanouit de joie dans les bégonias. Peu de temps après, un grand mariage a lieu au château. Et bientôt, une petite princesse voit le jour. C'est l'histoire d'un roi qui est très heureux et qui, chaque soir, devant le feu, fait rire sa fille aux éclats avec toutes ses bêtises de roi.